Wa fi qira'atin siji qira'ah surujan bil jam'i suruja. Nayiratan tegese ingkang banget padange. Wa khusalan den tertemtokno apa al-qamaru rembulan minha saking kawakib bidzikri lan kasebut linau ifadilatin krana anane sebagian fadilah, sebagian keutamaan. Pun nggih kula terangno ben dados ibadah kula jenengan nggih dados ngendikane Kanjeng Nabi wong iku mok loro. Dadi wong ning donya nak cara Kanjeng Nabi niku namung kalih. Al-alim wal muta'allim. Dadi wong sing ngalim lan sing belajar. Wala khaira fi sairin nas. Wae liyane wong belajar mek wong alim ku ora ana api iblis jare Kanjeng Nabi. Mboten enten apa api iblis. Kok gak jelas cara berpikir mboten apa. Mboten apa jelas. Dados ngeten nggih, kula terangno kafir Mekah. Dawuh Imam Syafi'i ning kitab Ar-Risalah niku ngeten, muqaddimah itu. Wan nasu khina nazalal Qur'anu sinfani. Manusia ketika Quran turun itu ada dua kelompok. Kelompok satu adalah sinfun, kelompok sing la kitab lahum, itu disebut al-ummiyun, orang-orang ummi yang enggak punya kitab. Nomor dua ahli kitab, ngene iku al-yahud napa wan nasara. Ini penting, mungkin ben sampean ngerti mindsetnya mereka, cara berpikir mereka. Lah pikirane wong ummiyin niku yo pinter-pinter, tapi pinter ngelabui. Yo pinter tapi pinter napa? Ngelabui. Ngeten misalnya. Sama nak ngaji surat Qaf itu diceritakno. Wong kafir pertama Kanjeng Nabi niku pas dadi nabi niku sing iman mau 6. Termasuk Ibnu Mas'ud iku sadisusita. Wong pinter 6 mawon pun kalong Khadijah istri. Terus Ali misanan nggih dereng mantu pas niku. Hamzah paman, Abu Bakar. Wis pokoke nemu iku kalong keluarga pinten. Walhasil Kanjeng Nabi dakwah tengene nadwah darun nadwah di depan umum. Pokoknya Nabi bilang bahwa kamu harus nyembah Tuhan satu. Wong kafir pinter-pinter. Ungzuru ila Muhammad, delok le Muhammad iku. Uteke Muhammad iku piye? Kita iku urusane ku akeh kok pangeran sitok. Wong kita pangerane akeh urusan rabar kok malah mau pangeran apa sitok. Jadi itu mindset mereka. Aja'alal alihata ilaha wahida. Inna hadza la syai'un ujab. Bagaimana mungkin Tuhan hanya satu, wong urusan banyak. Wong Tuhan banyak saja tidak selesai, tidak kelar apalagi satu. Aneh Muhammad ya. Sudah cocok mereka, pikirannya ya cocok. Wah iya cocok kena urusan akeh ya kudune pangeran akeh. Pusing nggih ngadepi wong kafir pinter-pinter. Jadi ummiyine wong kafir ku jek pinter. Akhirnya Kanjeng Nabi diwarai pangeran. Ya diwarai pangeran nggih niku teng akhir juz 23 nambahan tepat. Kula nu hafal ayate tapi ra hafal juz. Enak sampean hafal juz. Kaya Ruhin ngerti nek Quran 30 juz ngerti. Tapi ora hafal ayate, ora hafal napa? Ayate. Akhirnya Allah marahi Kanjeng Nabi. Daraballahu masalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani masalah. Alhamdulillah. Sampai dijawab alhamdulillah. Akhirnya Kanjeng Nabi pidato lagi. Pidato diberi penjelasan. Apakah di antara kalian itu siap kowe wong sitok di tuan akeh, di bos akeh, selerane beda-beda, perintahe beda-beda. Kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Dadi wong sitok, paham kan ya ruhen tok anu dimajikan pirang-pirang. Majikane perintahe beda-beda, selerane beda-beda. Akhirnya wong kafir bilang, kulluna la nuriduhu ya Muhammad, kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Semua kita tidak suka itu. Lah iya. Kowe yo mestine ngono. Nak pangeran ku pirang-pirang kok perintahe beda-beda. Kowe bingung nanti pangeran. Kok kabeh merintah, kabeh diaturan. Oleh nuruti iku kowe yo bingung. Nah, akhirnya separuh dari mereka masuk Islam. Karena berpikir Tuhan satu lebih rasional. Tapi kamu jangan berharap langsung Islam kabeh ngani ngoyo kowe. Mulane pentingnya dadi ulama itu pokoknya dibayina. Itu disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina ku munfakin. Munfakin itu infikak. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik tidak akan terlepas dari cara berpikir mereka. Munfakina hatta ta'tiyahumul bayinah. Mereka akan ngotot sesuai pikiran mereka, mindset mereka, tradisi mereka sampai hatta ta'tiyahumul
bayinah. Sampai bayinah itu datang. Bayinah itu siapa? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahhar. Makanya ini pentingnya jadi wong alim kudu pinter jelasno. Mergo barokah jelasno iku pikiran rubah, mindset iso rubah. Nanti disebut Hamim wal kitabil mubin. Kitab sing iso nerangno, iso jelas. Akhirnya ditambahi meneh pangeran. Daraba wa masalah rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maula aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Hal yastawi huwa ma ya'muru bil adli wa huwa ala siratim mustaqim. Jus piro kan sapa layate sing penting. Saiki kowe duwe majikan. Majikane kowe wis dadi rumatan. Kowe seneng gak duwe majikan dadi rumatan, wae adus didusi, wae rusuh diresiki, kowe gelem. Suwe-suwe kafir jawab yo ora gelem, lha iku berhala yo ngene iku. Wong mbok sembah wae rusuh mbok umbah, engko wae panasan mbok tutupi, engko nek selumutan mbok keroki, lha ngono kok mbok anggap majikan. Wak ngrepotno kowe to. Wa huwa kalun ngrepotno. Lah iya kowe udah pangeran kok ngrepotno kowe, kok gelem. Mulai rubah. Ayo iku kan suwaper Nabi Jibril. Lan Jibril turun. Ngger Nabi ra iso diwarai. Jibril dhewe ya ora iso malaikat dene. Ana gak diwarai pangeran ya ora iso dene. Jadi yo lucu Jibril ku ya ora iso nek gak diwarai pangeran. Kanjeng Nabi ya ummi. Ummi ku lugu. Ya nabi ku lugu, ora oleh nabi iso berpikir koyok pengamat. Menurut analisa saya ora oleh nabi. Bangune nur buat tapi nabi kok kon koyok. Nabi ora oleh mikir teman-teman ora oleh ummi, kabeh ku kudu wahyu, dadi permanen. Ora kok tiap ono problem nabi kon nyetabilo dolar ya ora nabi kok kon mikir. Ya nabi cara ana ngene ya pancen tulisane ngono, kodok-kodare ngono. Nyatane dolar sedurunge naik ya rogene melarat, muni-muni ngono tok kira-kira ora kok terus nyalahno dolar ya ora. Lah kowe ada nyalahno dolar ke melarat tuh ge apaan ge sugih. Kan yo pancet wae kan. Nabi itu ndak boleh pinter fatona, ndak boleh. Mesti pinter sing koyok wong-wong ora oleh. Nabi ku wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dilatih nubuwah. Ora oleh cerdas dhewe, engko dadine khilah. Nggih nek cerdas dhewe disebut napa? Khilah. Kakean napa rekayasa. Jadi fatwa Nabi fatonah nubuwah. Bon akhirnya diterangno. Sesuk wong kafir rubah. Nah kesalahan orang-orang sekarang adalah kalau bikin perubahan itu ingin langsung kasil itu tidak bisa. Wong Kanjeng Nabi mawon sing kekasih pangeran itu urutane pertama adalah munfakin lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Iku munfakin. Mereka tidak akan terpisah atau tercerabut dari pemikiran mereka hatta ta'tiyahumul bayinah. Sehingga ada bayinah datang memberi penjelasan. Bayinah itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah fiha kutubun qayyimah. Terus dibaleni meneh be Allah wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Tafarraqa udah dipisah sawise ana Kanjeng Nabi orang kafir pecah-pecah. Lah saiki fitnahe rubah, Muhammad pemecah belah kita. Dulu pemikiran kita sepakat, gara-gara statementnya Muhammad kita jadi pecah. Wah, akhirnya Nabi tersangka, dianggap provokator. Paham gitu? Saiki tuduhannya rubah. Paham ya tuduhannya apa? Berubah. Tapi apapun itu karena kecanggihan Nabi cara menjadi bayinah. Yaitu mau dari pikiran aja alal alihata ilaha wahida. Ya dari pikiran Tuhan itu harus apa? Banyak. Terus dilatih Nabi Tuhan itu harus satu. Itu Nabi telaten. Paham ya Nabi itu telaten. Terus mulai terus dilatih sampai dilatih. Enggak apa-apa kamu ngaku Tuhan, enggak apa. Kamu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Berhala-berhala itu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Tapi saya ingin tanya, am khalaqus samawati wal ardu. Apa mereka menciptakan langit dan bumi? Ya bala yuqinun, mereka pun enggak yakin. Makanya sebagian ayat Allah nak tanya, enggak apa-apa Mat. Kamu bilang saja mereka kalau ingin jadi Tuhan saja. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Tidak apa-apa kamu katakan mereka itu Tuhan, tapi buktikan prestasi mereka apa. Mana yang diciptakan berhala, mana yang diciptakan Isa, mana yang diciptakan Yesus. Enggak apa-apa Yesus Tuhan, enggak apa-apa, tapi buktikan dia lahir di mana. Jangan-jangan sudah lahir di bumi. Masa yang dituhani sama Tuhannya terlambat? Bumi ada dulu, Tuhannya datang kemudian. Yang bener aja kan gitu.
Ya kan aneh kan mereka bilang Yesus itu Tuhan tapi lahirnya di bumi. Lalu Tuhannya itu pas bumi ada itu Tuhannya nuhankan siapa? Kan terlambat kan Tuhannya datangnya itu kan. Dulu makhluknya baru Tuhan itu. Atau kan aneh gitu. Lah itu Quran biasa ngetikan kirun aruni madza khalaqu minal ardi am lahum sirkun fis samawat. Tunjukkan ke kita apa yang diciptakan. Ini disebut al-hujjah qul falillahil hujjatul baligh. Nah, sekarang orang itu nggak mau mengkaji asal usul Nabi bisa meluruskan pikirannya orang kafir. Pokoknya wong kafir itu neraka. Ndak begitu. Nabi dulu cara dakwah ndak gitu. Ora sithik-sithik ngancam neraka. Orang itu diajak berkesadaran bersama. Pangeran kok pirang-pirang. Wong kafir dulu pikirannya gitu. Wong urusan banyak ya Tuhan harus banyak dilatih. Saya punya kenangan banyak dengan Nabi karena saya banyak belajar hadis ya. Mungkin ribuan hadis saya hafal. Sampai boleh tidak percaya tapi boleh nyaingi. Buktikan kalau Anda bersaing, enggak apa-apa. Kompetisi napa? Ojo saingi arba'in nawawiyah. Ngono apale mukmin husni islamil mar'i tarkuhu malayani. Mbek la darara wala dirar. Ausini rasul qala la takhdab. Faradada mirara ne faqala ngono tok sing dihafal loh ya Allah, ya kok do urip. Saya itu punya banyak hafalan hadis, terutama Musnad Ahmad. Ya seneng saja, seneng daripada anut pikirannya sampean kan anut pikirannya Rasulullah to ora waras tapi anut pikiranmu kan anut pikirannya Nabi. Itu mang Nabi itu cerdas betul, dan cerdasnya itu nubuwah, khas nubuwah. Saya beri beberapa contoh benjenan tambah mahabbah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya mahabbah macam-macam, sing suarane apik selawatan, sing suarane elek ya uteke sing apik, aja kok elek loro-loro nih suarane elek, uteke elek. Terus ki bela Nabi mbek opo? Lho tekan rezekine elek, ya ora iso nyumbang. Paham kan yo nek uteke elek, suarane elek, iku rezekine sing apik, dadi iso nyumbang Kanjeng Nabi. Aja kok uteke elek, suarane elek, rezekine elek. Terus ki nyumbang Nabi mbek opo? Setia. Setia butuh jiwa dan raga dan harta. Pernah ada seorang pemuda itu, dia itu mau masuk Islam, syaratnya harus boleh zina karena dia itu maniak perempuan. Jadi tidak bisa membayangkan hidup tanpa perempuan. Tanpa perempuan tidak bisa. Ganteng wong payu kan, cara zina payu. Kadang kan ono ora zina mergo ora payu, wah niku repot niku gantuk. Nah, itu ya orang Arab kan sampean bisa bayangkan kan hiper orang Arab. Ada kegaduhan di Sufa itu di masjid. Lama-lama Nabi dengar. Itu ada apa kok gaduh? Itu sahabat menghalangi seorang pemuda yang mau sowan jenengan tapi minta pamit masuk Islam tapi boleh zina. Boleh selingkuh, boleh zina. Jadi gaduh semua sahabat melarang masuk. Tapi Nabi tahu udunu, tidak apa-apa suruh masuk udunu. Udunu itu dari kata udunu dikasih hak sakta, udunu. Setelah masuk ya ketemu Nabi. Ini bukti bahwa Nabi tidak selalu ngancam neraka. Ditanya sama Nabi, kamu betul pemuda yang mau minta izin saya masuk Islam tapi boleh zina? Naam ya Rasulullah. Saya ini maniak perempuan, jadi saya Islam itu senang, saya rasional. Islam itu cocok saya. Yang enggak cocok satu, aturan tidak boleh main perempuan itu saja. Itu kalau sekali jenengan mau bebaskan saya main perempuan, saya masuk Islam. Kalau enggak ya nanti dulu. Enggak kurang ajar tapi. Ya ono wong ngene iku kelakuan ngene iku ono mulai dhisik. Sampeyan diam-diam ya begitu kan. Jadi kan bedane kan rawane omong ngono ae kan. Ora usah munafik biasa wae. Apa yang dikatakan Nabi itu memang Nabi itu pinter betul. Terus iya na'am ya Rasulullah. Dia iman kalau Nabi. Pertama Nabi tanya, "Atuhibbuhu li ummik?" Kowe seneng duwe mbok digondol lanangan. Atuhibbuhu li ummik. Jauh tanya orang kalau suka zina itu kan mesti preman. Sing gondol mbokku lho demene tak pateni kan Nabi. Wes, tenan mbok pateni nek sing demeni mbokmu nggih ya Rasulullah biacok ya. Atuhibbuhu li bintik. Kowe seneng anak wedok digo demenan wong, tak pateni ya Rasulullah. Disebut Nabi, mulai ibunya, putrinya, budenya, buliknya, orang-orang dekatnya disebut semua sama Nabi. Piye misalnya kayak tembok jadi gondolane wong, duwe anak wedok jadi gondolane, disebut bulik bude. Sesuai berikutnya, ya Rasulullah, mohon kalau masuk Islam rasa syarat zina. Cek elek zina, larang wong akeh.
Itu Rasulullah. Jadi orang ya itu tadi dibangkitkan fitrah basariyah, fitrah manusianya itu dibangkitkan. Loh ya coba. Orang itu kan bayangno poligami enak, itu kan karena dia bayangkan nikmati dua perempuan. Saiki coba nak kowe mulai di anak perawan, kayak Mustafa ora kepengin poligami. Mikir, waduh anakku di poligami sing lanang piye. Orang tuh mesti mikir, sing semangat poligami biasanya sing anake lanang-lanang, mulai anake wedok nuruhin wis ora semangat. Kok anake wedok. Waduh anakku piye. Makanya guyonannya orang ahli sunnah dengan orang Syiah gitu. Orang Syiah itu membolehkan mut'ah. Suatu saat ada orang Syiah, ada ditamoni orang ahli sunnah, ada putrinya cantik, ada fotonya. Itu siapa? Itu putriku. Tak mut'ah boleh tidak dilempar sandal sama. Syiah itu membolehkan mut'ah ya, kata yang temannya yang Sunni. Itu siapa? Itu putri saya. Tak mut'ah boleh tidak? Oh, langsung diusir, dikupejar. Padahal dia yang menghalalkan mut'ah. Tapi kali ini kan dia posisi dirugikan. Nggak siap juga kan? Mana no kiai dek BD mau ngelehno poligami terus lamar rak wis putrine ini badhe kula wayah kicrat. Nah itu. Tapi ya jangan haramkan ya bilang boleh, tapi ora usah semangat wis muni oleh. Wis begitu saja hukum. Itu Rasulullah. Jadi Rasulullah itu kecerdasannya nubuwah. Jadi kalau ada masalah itu orang dibangkitkan kesadarannya, termasuk orang kafir tadi. Kemudian yang paling saya kenang dari Musnad Ahmad itu cerita nyontohkan musyrik. Nyontohkan musyrik itu lebih simpel lagi. Itu orang musyrik yang diterangkan Nabi itu orang musyrik, bukan santri. Kalau santri kan samina wa ta'na karena kiainya, itu ndak yang diterangkan itu orang apa? Musyrik, yang enggak iman sama Rasulullah. Eleng apa nggih lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Orang kafir itu akan selalu sesuai pikiran mereka, tidak akan tercerabut hatta ta'tiyahumul bayyinah. Bayyinah itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah fiha kutubun qayyimah. Terus diulang lagi sama Allah, wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa mim ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Suatu saat Nabi itu menghadapi orang-orang yang masih punya selera syirik. Tuhan itu ya banyak, macam-macam lah. Tuhan pokoknya banyak. Nabi pidato lagi, memberi penjelasan maksudnya. Orang buat hari ini pidato tak no podium, mau MC ini wah kacau. Orang Nabi pidato, kau itu mau Nabi pidato Abu Hurairah pidato wabil khusus Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang MC ini terus waktu dan tempat kami persilakan aneh-aneh. Orang Nabi pidato yang ngaji ya teniki teko ngaji bare kondur. Aneh-aneh. Kowe tumu ayo golekno hadis sitok sing Nabi pidato nganggo MC. Terus ditatakno sik apa? Podium. Suwang dong ngenteni mboten Nabi nggih alami mawon. Nek ana wong kumpul-kumpul diparani dikandani, kadang Nabi dicegat ditakoki. Mane kula biasa nak teng dalan, anggere ana wong sowan kula, "Gus, badhe sowan jenengan apa takok? Badhe tanglet seneng kene ae lho apa ngomong omah." Mboten sopan, malah ra sopan nek omah ganggu aku anak bojoku, wis ning dalan ae takok apa, tak jawab. Kula aja korban untuk pertanyaan loro kriminal kabeh. Ya gara-gara korban urunan niku. Bukan saat ini kan usum toh urunan 2 juta untuk sapi. Berarti nak 2 juta ping 7 untuk di 14 juta. Pertama takokane apik sesuk kurang ajar. Pak Bahak, yang tanya itu udah orang NU. Pak Bahak. Katanya kalau sapi satu itu ditumpahi wong piro? 7. Nah, itu kalau misalnya sapi limusin. Sapi limusin itu kan harganya 70 juta. Itu kalau urunan orang pitu kan berat. Misalnya urunan wong 20, seanggap aja kuat lah. Sapi limusin itu pakai orang 20. Sauni-unimu kata saya. Terus dia mari tanya saya gara-gara saya guyoni. Kalau orang nasional itu kan biasa, misalnya Ruhin istrinya kerja ngajar di SD Wonokromo. Ruhin ngajar di SD Kota Gede. Kan kalau orang nasional kan biasa. Yang tanya saya itu orang nasional. Ya ada NU, ada Muhammadiyah orang nasional, tapi senang Islam itu. Ya Islam lah, pokoknya senang Islam. Terus artinya nanti kan istrinya Ruhin kan korban di SD Wonokromo sama pak cowok yang guru situ. Ruhin korban di Kota Gede sama guru-guru putri yang di Kota Gede. Nah, berarti kan bojom
digodol wong. Makanya pertanyaan, kalau korban bareng itu resikonya itu kan kadang gue bojone wong. Mergo sing bagian sing urun itu kan enggak mahram. Ayo sing do urunan siap. Bojone do digawa wong. Lah kula nggih nate takleti. Tenggen kula sakniki ya ana kurban urunan sapi. Nek kula seneng wedhus. Karena kula rada egois dadi ben dhewean ae rada egois. Gus kamela korban urunan sapi mah. Lah piye kok mari tentenan ayo. Lah misale swargaku iku Januari. Swargamu cara Allah Desember. Sapine ngenteni ku kesuwen. Lah nek wedhus aku misale swargaku Januari wis terbang wis. Lah nek wong pitu swargane tanggale beda-beda piye? Mosok swargaku bareng Ruhin. Ya karena mungkin kan cara teori kan. Misalnya mulai aku mau korban bareng Ruhin. Lah nak nganti di ana pengumuman malaikat bahak masuk surga ditunda karena temannya masih di neraka. Repot. Lah ngamal lu ora usah mikir ngono. Maksudnya ngamal ya ikhlas ae. Sing kok pangeran ngature piye terserah. Lah nek mbok turuti bungo bareng bojone wong. Lah masih padha lanange ana potensi enten-tenan karena kelas surganya masuknya beda-beda. Masuk swargane wong saleh mbek setengah saleh bareng. Masuk terus sing saleh ngenteni 100 tahun mergo sing korban kancane jek neraka. Paham ya? Oh sekarang usah mikir ngono aku tak omongi. Tapi amun dadi penggalih lho ngene iki ra omongane wong nganggur ngoten mawon iki. Cuma nak cara syariat ancen apik wedhus. Timbang sapi sitok nggo wong pitu, apik wedhus sitok nggo wong napa sitok. Karena nanti bisa egois tadi. Kalau bisa dipanggil Januari ya terbang saja, ngapain ngenteni sing jatah masuk swarga napa? Desember. Iya nak Desember mesti setahun, nak kacek 100 tahun piye. Tapi ora usah pikir, ora usah dijero-jero pokoke ngamal yo ngamal wae wis. Lha kula ora tak senengi wong ngamal kok diperhitungno, wis ora usah ngono nak ngamal yo. Ngamal ae sembah kok pangeran carane piye. Robo solak balik diparani tiyang Jog. Nggih tak takok ning dalan. Sesuk mikir, lha nak ngamal sing ikhlas, engko pangeran gampang. Misale swargamu dhisik sing sitok jek nen neraka, wis sampe pangeran digekno kendaraan khusus wis liwat sing kok digenteni pangeran kan sugih. Kan gampang. Kok repot. Misalnya kok nak ngembak sapi kesuwen swargane sing wong alim apal Quran ikhlas ya nganggo kilat wis. Engko sapine pek-peken wis tak berangkat sik kan. Senengane kok repot. Wong swargane saleh-saleh kok numpak napa? Kilat. Suwen sapi ra tok-tok. Ora ngamal kok dipiritungno ngono. Sing jelas iku sok mben kejadiane udah bojone digodol wong wis jelas kok nek diterus-terus mergo korbane kok ora bareng. Rata-rata ibu-ibu bareng bapake gak. Ora mesti. Ana sing tepakan ana mbah tuwa ape mati korban gak gowo mbah tuwa. Repot nak wis ngamal ikhlas ae. Mulane jari Imam Malik ning gone kitab Mizan Kubro, sebagian nyaratno pitu kudu ahlu baitin sing sak ahlul bait. Mergo tujuane tadi ben gak gondol bojone. Wah. Tapi jari Imam Malik ora ahlul bait ora apa-apa sing kok ben diatur pengiran asline Imam Malik yo bingung juga deh. Ngomong ora mikir ngono to. Lah misale kayak kiai ning pondok terkenal khusyuk alim, ana wedok wayu korban. Terus sampai ning akhirat lho Pak Yai go bojone mereka ora korbane bareng. Ora repot. Ning dunyane ora tau go bojone wong malah ning akhirat. Kasus ora kula kasus. Saiki wong do engkek mau korban kula teng narukan nggih sering dibantai tiyang. Gus sakniki niku mboten tren kobang wedhus perkarane do wedi darah tinggi. Memang sekarang Jokono bakasan mau kolesterol, darah tinggi macam-macam wong engkek. Di darah tinggi korban pitik. Kan ra ono hadis Gus nak pitik, nak sapi kan ono hadis. Padha wedi kolesterol ra ono hadis. Aneh-aneh wae. Wedi kolesterol ora ono. Wong melarat itu ora ngarah kena kolesterol, ora kena darah tinggi. Wong mangane wedhus tahun pisan kok kena darah tinggi ya.
Gara-gara mritungno darah tinggi sing sugih lae jek kepengin entuk. Lah sing sugih iki duwe selera wis sering nyate. Sing sugih do legowo ora usah njaluk agak darah tinggi. Jan do setengah medhit aku. Iso wong melarat darah tinggi wong mangane daging setahun pisan. Gara-gara darah tinggi kan sing sugih lah melok mangan. Jadi sing sugih ra gelem kabeh kan aman to. Ibnu Abbas serane korban malah mbek pitik. Ya pitik jago. Kersako itu ya. Ibnu Abbas jenengan ngalimu korban mbek napa? Pitik. Aku ora korban. Pokoke nak tanggal 10 iku kesunatan ono sing disembelih. Mulane kula tiru nih zaman kula dereng sugih niku. Ya saiki lah ya urung sugih. Tapi kula niku mulai wonten Idul Adha mesti nyembelih riyen wedhus wedok kuru pisan. Suwe rada sugih wedhus wedok lemu. Saiki mulai wedhus lanang poel. Tapi riyen bertahun-tahun ngerti itu yang Gus korban wedhus wedok gak korban mayuran. Jare sapa korban? Korban syaratnya macam-macam lho kudu poel terus dari untune macam-macam lah pokoke ngoten. La hasanatun mbah ngono lantek. Sebenarnya itu salah nggih. Ini saya fatwakan di sini. Sing jenenge udhiyah iku kudu wedhus kibas, umure setahun. Nak sapi 2 tahun. Ana sing darani utawa ditandai tanggal gigine itu benar itu udhiyah. Tapi sebetulnya kalau tanggal 10 itu kesunatan nyembelih apa saja asal halal, asal gak tikus. Sehingga Ibnu Abbas itu tiap tanggal 11 nyembelih pitik, nggih pitik tenan. Dik iku pitik. Supaya menghilangkan toma. Mergo iku yaumu aklin wa syurbin, hari makan-makan. Lah wong Jawa salah kaprah. Berhubung ra kelar wedhus gak nyembelih blas, akhirnya toma. Nek ra kebagian ngungkit panitia. Iku keliru. Utawa itu ndak toma. Nggih minimal keluarga itu ndak apa? Ndak toma. Iku duro, malane cara fikih iku mala yudraku kulluh la yudraku kulluh. Wa al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Nek ra iso ideal aja blas. Blas iku larangane Islam. Dadi nek ra iso korban wedhus mergo melarat itu kudu daging 1 kilo. Nek ra iso yo pitik, nek ra iso lele, sementing gak tikus. Wis pokoke ngono. Dadi mala yudraku kulluh wa la yudraku kulluh. Nek ra iso ideal aja blas. Lha iku teng narukan kula warai tenan. Kula tunjukno ning masyarakat. Akhirnya mulai guru-guru do anut nyembelih cempe cilik-cilik angger bodoh. Jare anut Gus Bas, penting ke jumuni korban, takoki wong yo muni mayoran. Dia sudah begitu dulu berapa sebegitu ulama-ulama dulu gitu. Saiki ora. Ora iso korban wedhus gak blas, akhirnya toma. Dan toma nyalahno panitia napa masjid, sentimen ora dikei ndindi. Itu salah niki. Ndak baik hidup gitu. Jadi kaidah eleng-eleng nggih mala yudraku kullu wa la yudraku kullu. Isla al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kalau bisa sedikit ya sedikit itu lakukan, jangan sama sekali. Jadi misalnya ana wong wudu, anane banyu sak gelas, nggo tangan gak kena, nggo sikil gak kena ya wudu ra ini tok. Liyane ditunda. Engko pangeran maklum, pancen isane ra ya ra. Ana wong diutang 10 juta, isane nyaur 1 juta saur 1 juta terus blas. Tetep lumayan kan bagi sing disaur. Kalong napa? 1 juta. Aja kok terus blas. Lah wong salah kaprah, anggere ora iso terus blas. Dadi rabi wong wedok iku syaraté ya ayu, nasab, nurut, apik. Tapi nek ora iso papat sifat iku ya sakanane sing gelem ngono ae. Aja terus gak rabi lah. Pokoke bangsa blas iku gak boleh. Wong rapal Quran ra alim ya tetep mulang jare Nabi balihu ani walau ya isane saya terus ayat kulhu wis diurang nos kulhu barokah kulhu ngene-ngene suwe-suwe terakhir barokah kulhu mati husnul khotimah wis ngono lah nerangno barokah kulhu sugih kowe ora sugih-sugih pokoke barokah kulhu husnul khotimah wis pokoke sauni-unimu lah sing penting ono sing diterangno disebut balihu ani walau napa. Ya, mbon iki balik teng sifati Rasulullah nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula terangno. Cerdase Nabi nyen cerdas tenan. Lho iki sing diterangno wong kafir lho mboten tiyang Islam. Orang-orang kafir Mekah itu punya tradisi syirik ya seperti dawuh Imam Syafi'i tadi. Ketika Quran turun itu ada 2 kelompok, ada manusia syirik dan ada manusia Yahudi atau apa Nasrani disebut ahli napa kitab. Makanya Quran kalau membahas orang kafir itu 2 diulang. Lam yakunil ladina kafaru. Kafaru itu siapa? Min ahlil kitab 1 wal musyrikin. Karena jenis orang kafir itu pasti 2. Kalau enggak ahli kitab ya musyrik. Makanya Quran membuat min bayaniyah. Lam yakunil ladina kafaru. Kafaru itu siapa? 1 min ahlil kitab, 2 wal musyrikin. Nah itu Nabi menjelaskan gampang. Orang kafir di depan umum dijelasin.
Dan saya temukan dalam Taurat Allah tusyriku billahi syai'an. Kalian jangan melakukan syirik. Ini kata Rasulullah. Ya Abul Qasim, ya Muhammad. Mereka masih jangkar, ya Muhammad. Saya tuh masih hafal hadisnya. Sampai nanti setelah ini juga harus hafal. Masalu dzalika masalu rajulin istara abdan bi khalisi mali min warikin aw dhahabin. Faya'malu li ghairihi wa yu'ti ghullatahu li ghairihi. Ayyukum sarrahu dzalik, kata Nabi. Itu Nabi. Jadi kalau ngajak dialek itu cerdas sekali. Orang melakukan syirik itu sama saja kamu beli budak, beli pegawai atau beli pekerja, beli karyawan. Kamu beli itu pakai uang kamu sendiri, min warikin audabin, pakai emas kamu, pakai uang kamu. Kemudian budak yang kamu beli itu kerja untuk orang lain, dan hasilnya pun dikasihkan orang lain. Ayyukum sarrahu dzalik. Kowe seneng di budak sing ngono iku. Jare wong kafir tak pateni ana budak, tak idek-idek. Jadi wong tuku budak, tuku pegawai gitu, tuku karyawan atau tuku, kalau sekarang nggak ada budak ya mungkin beli apa ya, pembantu atau apa, udah beli mahal-mahal, dibeli kerja untuk orang lain, hasilnya pun dikasihkan. Ayyukum sarrahu dzalik. Apa ada di antara kalian yang suka punya budak seperti itu? Kulluna la nuhibbuhu ya Muhammad. Kita semua tidak senang. Ya seperti itu. Kamu ini diciptakan Allah, dikasih rizkinya Allah, menempat di buminya Allah. Kemudian kamu sujud kepada selain Allah. Itu aneh enggak? Aneh amat. Do Islam separuh. Itu Nabi. Jadi Nabi itu panjang. Orang kok ben Islam ditirakati poso mboten enten sejarah ngoten niku aneh-aneh wae iku. Ono kiai ben pengaruhe gede poso terus tambah ambles ora sunah Rasul iku. Sunah resi-resi niku. Aneh-aneh iku. Nak ngaji yo nganggo ilmu, nganggo hujjah, kul falillahil hujjatul baligh. Lah nek ben jaduk ya monggo poso-poso. Iku enak jaduk tetep mati juga kan nanti. Aneh-aneh wae. Dikene aku pengen ngalim sing barokah yen nerangno ngeten iki, telaten nerangno, sithik-sithik diterangno sampai munfakin, sampai napa? Sampai mereka tercerabut dari pemikiran kekafiran itu. Meskipun nanti ya tetap terjadi tafarruq. Yaitu tadi wa ma tafarraqal ladzina utul kitab illa mim ba'di ma ja'atumul bayyinah. Jadi Nabi kalau menjelaskan itu sederhana. Ada seorang bapak sayang sama anaknya. Anaknya banyak, yang disayang hanya 1-2. Pamit ya Rasulullah, karena saya mencintai itu saya kasih lebih banyak. Nabi jawabnya enak. Alas tatarju ayakuna fil birri sawa. Bukankah kamu ingin semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya sudah, idzan fala, kalau gitu jangan. Seorang bapak itu kan kadang aneh. Dia ingin semua anaknya itu hormat dia, tapi tetap yang disayang 1-2, tapi tetap ingin semuanya hormat, semuanya sayang. Makanya kan orang aneh kan bapak ini. Makanya kata Nabi, ya kalau gitu fala idzan. Kalau gitu jangan melebihkan anak satu dibanding anak yang lain. Makanya Nabi tidak suka kalau ada anak dipilah-pilah, itu tidak suka. Itu Nabi. Jadi kalau memberi penjelasan itu jelas. Nabi tanya, alas tatarju ayakunu fil birri sawa. Bukankah kamu berharap semuanya baik sama kamu? Naam ya Rasulullah. Kenapa yang kamu kasih sebagian dan kamu lebihkan yang satu dengan yang lain? Harusnya kalau dia ingin melebihkan kan, kalau ditanya Nabi, bukankah kamu ingin semuanya baik? Enggak ya Rasulullah, yang saya kasih dok biar baik, yang enggak ya enggak apa-apa kan enggak. Semuanya ingin baik tapi kok pemberiannya apa? Beda. Itu Rasulullah, cerdas sekali. Nah sekarang kecerdasan ini yang hilang. Orang sudah senang, tidak jelas itu. Paham gitu? Terus Nabi untuk menghilangkan kemusyrikan, di antara yang dijelaskan adalah tadi dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal lirrojul hal yastawiyani nawa masalah. Alhamdulillah. Jadi ini jelas. Orang terus berpikir, oh iya ya, kalau punya majikan banyak, taruh saja kita punya Tuhan 3. Yang satu mengharamkan zina, yang satu mewajibkan zina. Itu sudah bingung kita. Pas diwajibno wis ra kuat. Pas dilarang pas kepengin, anut pangeran sing ndi. Bareng melanggar pangeran sitok ngamuk. Dituruti sitok, sing sitok ngamuk, kan bingung. Nah, kalau pangerane sitok kan jelas, aturannya jelas karena satu napa? Pintu, satu napa? Aturan. Itu dilatih gitu. Terus apa kamu siap jadi budak yang punya tuan banyak, yang seleranya beda-beda, perintahnya beda-beda. Rojulan fihi syuraka'u mutasakisun. Mutasakisun itu beda perintah, beda tradisi, beda macam-macam. Wa rojulan salamal lirrojul. Itu Rasulullah. Terus
Niki yang perlu sampean perhatikan. Terus Nabi itu kalau menjelaskan tuh gampang sekali dan telaten Nabi itu. Enggak, Nabi itu telaten. Wong nate ketemu Walid, terus ketemu Abu Jahal. Ya, Nabi itu telaten diskusi sampai mereka tuh enggak bisa mikir sudah ngadepi Nabi. Ya telaten sekali. Kalau gak ada kitab ya Musnad Ahmad itu, saya mulai baca sejarah yaitu tadi seperti Nabi ngadepi anak muda yang ingin zina, ya telaten diterangkan. Kamu siap ibu kamu dizinai orang, saya bunuh ya Rasulullah orang yang menzinai ibu saya, putri kamu, bule kamu, bude kamu, diulang semua. Banyak yang disebut Nabi. Sampai pemuda itu keluar terus dia demi Tuhan, saya belum pernah melihat sesuatu sejijik zina. Betapa kriminalnya zina karena melukai orang banyak. Ya, itu ya sudah. Pun saat ini kalau nerang no hisab ya. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran munir. Terus ngeten nggih kalau dalam fikih Syafi'iyah, nggih fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab. Asal hisab itu qot'i dan dikonsensus. Nggih, qot'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren jangan menolak hisab keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. Huwallazi ja'ala syamsa diya'au wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau 1-2 orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qot'i. Makanya kayak kasus Syawal kemarin, andai kan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh. Kok kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ru'yah lah aku wani bodoh. Mergo 2 derajat ae mutafaq alaihi iso diru'yah apa meneh sudah 3 napa derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh ndak. Tapi kalau seperti yang 1 Syawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang NU kadang itu anti hisab. Padahal hisab disebut Quran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Memang Nabi ngendikan sumul ru'yati wa aftilu ru'yati, ya ru'yah itu penting itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab, yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet sampai ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah kalau Muhammadiyah hisab. Sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut, Muhammadiyah gak kunut. Kula sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu tidak kunut. Apa Imam Syafi'i Rais Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Jadi kalau saya ditanya, Gus, jenengan hisab apa ru'yah? Ya saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab timbang ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah timbang hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Tidak ada di tradisi orang alim tidak gitu. Hisab itu ya ilmunya pangeran. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab itu kita. Orang tahu semua ahli hisab itu Kiai Turehan. Sekarang Jombang Kiai ini itu ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus itu yang punya Kiai Turehan itu masih bernambah sama saya. Kalau kita anti hisab itu anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memang yang bisa hisab itu siapa? Kita kan punya pakar hisab banyak. Karena anti hisab ya obongi ngono kalender. Ya biasa saja. Nah, lalu ada masalah itu ketika hisab beda dengan ru'yah. Lah itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Syawal kemarin, saya pas 5:30 orang-orang tanya, Gus nanti tarawih ada ndak? Gak ngenteni pengumuman perintah, gak wong alim ngenteni pemerintah ngene wong ngono. Aneh-aneh ngono. Ngono nak Luqman Hakim muni ora bodo tak tilpune ngono. Ya karena tadi
kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andekan nggak ada ru'yah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus. Sampean baca di Anatul Thalibin yang di bab wayas butuh apa Syawal itu yang Syawal atau Ramadan di ru'yati hilal itu di situ dijelaskan ketika ada khilafnya ru'yah sama napa Nah ini kan sudah jelas. Ini wa ja'ala fiha siraja wa qamaram. Jadi waladzi ja'ala fis sama burujan. Bulan itu ada burutnya. Sehingga dengan burut ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung lama gerhana berapa menit, yang gerhana di sisi mana. Misalnya gerhana di sisi selatan. Lama gerhana sekian menit, dimulai 8-15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso kok ngitung dina ora mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah? Nyatane sore diumumno kok gerhana bulan kok do sholat ya. Mbah dereng ru'yah kok ndak gitu. Ayo, nak do ngumumno ngenteni ru'yah apa sudah diumumkan dulu. Diumumkan, engko nek gerhana tenan terus do sholat gitu. Percaya hisab dulu apa ru'yah dulu? Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten agar apa kiamat nggih sik ngeten-ngeten mawon. Jelas nase huwallazi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila kulli ta'lamu adadas sinina wal hisab. Saya pernah ditanya orang, lu jenengan kok ngotot gitu Gus? Saya ini orang hafal Quran, saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah, tidak usah dilawan. Lu soal yang hisab keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan begini, itu lucu deh ya. Ada dokter, kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Kalau orang itu bisa salah, namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah, namanya orang gitu. Tapi kamu jangan anti saya karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 0, sekian persennya tetap ada. Bawa pas ngantuk, bawa ngelamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan, bukan saya terus tidak pernah salah ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampean ingin benar saja potensinya salah. Wah itu kan. Lah itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 0, sekian ngitung hilal buruce ngene pas bojone ngamuk atau pas tagihan BPKB kan terus blobor toh garapane terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian kayak kemarin 1 Syawal kemarin itu kan semua kalender bilang 3 derajat. Wah itu kalau seperti itu mesti setelah istimewa sudah tinggi sekali. Orang sangat ngenteni apa? Ru'yah. Ya tapi ya karena kita percaya ru'yah ngenteni pengumuman ru'yah. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nek wong alim mesti maca guyu. Saksi barang kok repot. Mulane anak-anak tanya saya, Gus nanti terawih ndak? Aneh-aneh. Tapi nek pemerintah gak umumno wis bodoh aku sing nanggung. Ada. Paham ya, ojo geman anti ilmu sing disebut Quran. Itu disebut li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan, ikmal itu juga masih repot. Gitu, sampean saiki pikir. Ngendikane Nabi kan jika terjadi fa'in humma alikum fa'akmilu iddata saban salasina yauman. Jika terjadi enggak jelas, humma itu enggak jelas, nah karena mendung tak karena apa, maka saban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kok Naksabandia. Misalnya dia ngitung tanggal si Saban Ahad, NU Senin. Buareng jari NU nak mamang kok ikmal, tapi jari sing ngitung Ahad, wis ikmal ngaku ngitunge. Paham sama dulu. Lah iya tuh. Mulane tahu mikir to, kula sing ulama sing wis mikir wis kok mbok bantah. Ya misalnya Naksabandia, yang sering awal kan Naksabandia Sumatera gitu. Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dekne ngitunge siji Saban itu Ahad.
Kowe ngitung Senin. Terus bareng mamang, wis nek mamang wis ikmal. Genepi 30. Jare sing ngitung Ahad. Mun genep bah. Padahal kadang kacek rong dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu fa'in huma alaikum fakdurulah, bukan fa'akmilu tapi fakdurulah. Kira-kira dhewe artine kira-kira dhewe nak sing mulai Ahad ya sing penting ikmale kok Ahad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Tapi sementing ojo anti hisab. Wong hisab dibakas Quran. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Ukuran tanggal 1 pokoke bulan wis melengkung kaya pelapah kurma. Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung fi nazaril aini. Terus ulama eno darani yo melengkung fi nazaril aini ngenteni ru'yah. Sitok darani ora pokoke anggere sing liwati ufuk ya tanggal 1. Lah masalah Qur'ane yo ora nerangno kal urjunil qadim fi nazaril aini apa hakikatan. Lho kok gak tau mikir tok kono to. Ngopah-poh. Enggak agar dibantah. Nak sinaumu wis suwi kaya aku bantahlah. Nak ora semeneng ae. Sementing ojo anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU Muhammadiyah. Ulama ora di urusan mbek niku. Ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kuno tu madzhab Imam Syafi'i ora kuno madzhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kuno tu madzhab NU. NU di madzhab iku kapan wong? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Mbah Sim lo takoki. Sampeyan wali takoki. Mbah jenengan Syafi'i napa NU? Amuni Syafi'iyah. Ya kira-kira Mbah Sim takoki Mbah jenengan NU napa mazhab Syafi'i? Amuni piye jawab? Syafi'iyah mesti. Ya to ora. Lho gak kira-kira. Aneh-aneh. Dadi paham gila niki iki kitab Jalalain kitab santri. Iki bakas Komar ku mana cile iki. Nek iki dadi iki, nek iki dadi iki. Mulane jam iku ana khatul istiwa. Mergo padha karo Mekah diliwati katulis istiwa. Iku ya iso diitung ya marasdil kiblat misale Februari tanggal piro matahari tepat di atas Ka'bah. Terus semua sinar ngarah ke Ka'bah. Semua apa bayangan ya iso diitung. Iku hisab taruyah. Hisab iso diitung mergo urdul balate Mekah iku sakmene. Indonesia sakmene. Pas dino iki pas matahari tepat di atas Ka'bah jam sakmene. Lama tepat di atas Ka'bah sekian menit. Iso diitung. Kemudian ke anti hisab plus mergo ra iso hisab. Lha iku perkaraane ujung-ujunge Anas ada umat jahil angger gak iso terus ora seneng. Ya angger gak iso ora seneng. Iki kula suwun iki ngaji sing fair gitu terus aja geman anti ilmu. Kira iso lah kudu seneng. Ru'yah ya seneng, hisab seneng. Ini ilmu. Kula lah yang nganti sakniki ya ora seneng hisab. Tapi kalau sakit, mau enak hitung-hitungan pokoknya sakit. Gue buatan ahli tapi sakit. Ojo terus blas, nah itu musibah. Gue bungso blas itu musibah. Saya bacakan ayat. Inna iddata syuhuri inda waisna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Jadi panjang Allah wis mutusno angger ijek Komariah. Iku kisaran bulane nggih pinten? 12 bulan. Samsiah 12 bulan. Tapi Allah ngendikan wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina wasdadu tis'a. Dadi angger samsiah iku 100 tahun, iku Komariae 100 tahun 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 309 tahun. Pokoknya setiap 100 tahun iku Komariah nyalip 3 tahun. Karena tiap setahun kan rata-rata nyalip pinten? 10 hari ya? Apa 11? 11 ya? 11 apa 10? 11 ya kira-kira 11. Iki rungokno mos kowe ora paham hisab lah kudu siap krungu. Bener anti ilmu, kula nu wedi nek ilmu iki dibakas Quran Mas. Kula nu fanatik ilmu dibakas Quran nggih kula bakas. Hitung saiki. Komariah iku nyelip napa? Samsiah iku tiap setahun pinten? 11 hari. Berarti tiap 100 tahun niku kira-kira pinten? 3 tahun. Mergo 11 hari kali 100. Niku nek pinten? 1100. Lah 1100 anggap bae tiap setahun kan 360 kan kira-kira 3 tahun kan? Paham ya? Lho nggih, nek 1000 lebih kan 3 tahun. Lah mulane disebut wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina. Tapi wasdadu tis'ala tis'an iki Komariah. Tis'an
Komariah. Jadi Ashabul Kahfi turu 300 tahun Samsiah utawa 309 tahun Komariah. Paham ya? Ngono kok ora ero. Terus wong dijak anti hisab. Ya ajur-ajuran ilmune pangeran jembuk anteni. Nek ora iso ya ora iso, tapi ya ora usah ajur wis biasa ae. Kula ya ora iso sugih kok sampeyan, tapi ora usah anti wong sugih biasa ae. Paham nggih? Dados niki penting kula aturaken ben wong Islam ku aja dikulinakno anti ilmu. GPS yang dilakoni pesawat nganggo lapan itu kan ono GPS. Liru teng hisab nggih wonten, mergo iso diitung garis lintangi Jakarta itu sekian, pas Bandara Soekarno-Hatta sekian. Dadi pesawat kudu ning bujur sekian. Iso diitung niku wong roh kabeh, wong ahli hisab ngerti. Zaman ono teknologi ngerti GPS. Mulane wong Mekah, wong Indonesia iki saged ngitung ya Umar Rasul apa? Kiblat. Paham mergo niku wae. Lah, berarti kan tiap Komariah ku nyelip Samsiah setiap 100 tahun 3 tahun. Nak 300 tahun berarti 9 tahun. Mulane kula nate dikonco ya rada gendeng kan. Wong pinter rada gendeng. Ya rada stres, wong pinter rata-rata rada weng. Nate marani kula ya rada kurang ajar iki lucu. Gus, ayo do gawe kalender nganti kiamat, Gus. Mbak Turekan gawe ku mau 10 tahun ke depan. Awak dhewe do gawe nganti apa? Kiamat. Kula niki resah, Gus. Resah piye? Khawatir saya ini ndak kiamat-kiamat, Gus. Jadi dekne wong edan to. Ya edan ilmu maksud. Ini kalau enggak kiamat-kiamat, Gus, suatu saat tahun Hijriah itu jumlahnya lebih banyak ketimbang tahun Miladiah, tahun Samsiah. Lha engko nak nyelip sesuk wong nyongkone Nabi Muhammad mek Nabi saya tua Nabi Muhammad. Waduh. Pikiran kok nganti ngono. Ya mungkin ini kalau enggak kiamat-kiamat nanti itu tanggalan Komariah tuh nyelip Samsiah. Dadi sesuk wong nyejarane hijrah Nabi Muhammad iku taune luwih tuwa tinimbang taune Yesus. Wis-wis wong darani. Dadi dekne kuwatir jare nak kiamat iki nganti suwi Gus iki bahaya iki kok tahun. Jare bahaya perkarane kok Komariah nyelip. Jadi wah iso mbok hitung kan nak tiap setahun wae nyelip, tiap 100 tahun kan nyelip 3 tahun. Berarti tiap 1000 pinten 3 kali 10 30 kan tiap 1000 tahun nyalip 30 itu disebut las syamsu yambaghilaha antudrikal qamar. Selawase srengenge ora iso nyelip per bulan mesti hitungane cepet bola. Lha wong ilmu diterangno Quran aku mbok kon nanti ya aku ora gelem mesti aku jejak goblok sing goblok yo sing ngejak wae aku jejak. Lah mulane cara sampeyan iki kiamat masih lama apa ndak? Ini kalau masih lama kita harus bikin falak tadi supaya orang tahu bahwa Nabi Muhammad lebih terakhir timbang Nabi Isa. Lah logikane gampang, misalnya sampeyan ahli hisab tak wari logikane. Tanggalan bulan kan sering 29 selesai, tapi enggak bisa 31. Tanggalan umum bisa 31. Paham nggih? Nah, artinya kan pas kene wis selesai 29, kono 31 wis terpaut 2 hari. Padahal kene 29 sering. Berarti kan nyelip terus loh. Lah kira-kira setahun ini nyelip pinten 11 apa? Hari. Kalau 11 kali 10 kan sudah 1000 lebih kan? Nah berarti setiap padahal 1 tahun 360 hari. Kamane setiap 100 tahun pinten? 3 tahun. Itu disebut walabithu fi kahfihim salatamiatin sinina wasdadu napa? Tis'a. Paham gila niki diterangno maksude bulan niku ngene-ngene terus mbok kula suwun nggih biasa mawon. Aja takono khilaf. Ada yang bilang ru'yah, ada yang bilang hisab. Niku aneh cara kula bahasa ngene bener nggih hisab ya ilmune pangeran, ru'yah ya ilmune pangeran. Lah nek kita salah itu salah personal karena kita ngitung hisab kebetulan. Salah kita yang salah karena 1-2 orang. Blobor. Ya mau pas ngitung jeblit sentak bojo wae tagihan utang. Bariku kakean kafein ngopi ya, akhirnya ngitungin gloyor. Titik ditulis koma, koma ditulis napa? Titik. Nambahin 0 pisan nek wis kakuati to. Nah, akhirnya keliru kan. Makanya dari Imam Subki, hisab yang bisa dipercaya itu yang konsensus, ahlinya sepakat. Kayak kemarin 1 Syawal itu saya melihat kalender Sidogiri, Pondok Sarang, Pondok Kudus, habis itu yang milik Muhammadiyah, milik LDII. Kalau nggak ada kalender kuwadah,
Bahkan sekolah orang dua itu kalender An-Nadzir. Andaikan ada yang jual juga saya beli. Kalau An-Nadzir punya saya, Aboge punya saya, Aji Soko punya, gue hitung-hitungan nebak nasib punya semua. Saya senang ilmunya saja. Saya mulai kalender Aji Soko, Aboge punya. Dia senang mawon, dia senang ilmu mawon. Saya tidak punya kepentingan Bapak. Orang tak gue dukun. Dia pokoknya ngerti ya. Saya yang belum punya itu kalender An-Nadzir. Kalau ada yang jual atau ada yang punya bisa di fotokopi saya punya. Ya saya senang ilmunya saja. Supaya nanti saya tahu yang konsensus mana. Ternyata kemarin yang 1 Syawal itu konsensus betul. Mulai kalender pondok-pondok besar semuanya bilang sudah istimewa, sudah 3 derajat. Nah kalau seperti itu ya kita harus sepakat 1 Syawal ya kemarin foto. Tidak usah ngenteni pengumuman apa pemerintah. Kalau nu menangi kita rekan, kalau nanti tanya jawab sama Batu Rekan itu pernah mbah sama saya. Kalau mbah kulo putus. Dulu kalender beliau itu gak ada tulisannya sebaiknya menunggu pemerintah. Gak ada. Tak tanya. Mbah. Tapi kata kiai-kiai fikih itu harus nunggu pemerintah karena waliul amri. Aku jeling jawabane. Lah kita pe digo apa nak ngenteni negara barang. Wis wani dadi wong alim nganggo kitab, wong alim nganggo negara. Beliau sepuh sekali, saya masih umur muda, masih umur 18 mungkin pas itu. Beliau sudah sepuh sekali. Wis wani dadi wong alim ku yo kudu nganggo kitab, kok ngenteni negara. Saya kula bantah. Kula tadi kan matur sebaiknya, mboten wajib. Sesuai tanya dia. Kula udah kenangan sama beliau. Ya hanya sekali itu saya suwan. Kowe sapa aja? Kula putune Mbah Hafsah. Karena saya tahu nama penghapusan beliau itu Mbah Hafsah itu buyut saya, itu seniornya beliau. Masa ojongke putuku terus dirangkul. Dadi kula nate bantah perkara niku. Ya itu tadi, sebenarnya ilmu itu kan bisa dihitung. Karena Allah bikin ini semua teratur li ta'lamu adadasinina wal hisab, bisa dihitung. Lho soal kita salah itu kitanya yang salah, bukan srengenge sing rubah. Aja kok bareng hisabe salah terus apa srengenge rubah? Kok hitungan itu wah, kok malah nyalahno napa? Srengenge. Bareng dihitung keliru. Wah, apa srengenge sing rubah? Iki wae konjungsi kok ora konjungsi. Jebule bleber napa? Makanya dibutuhkan ijma atau konsensus. Seperti kemarin 1 Syawal kemarin. Nah sekarang ini beda lagi. 1 Zulhijjah. Itu dulu di Mekah rame ya. Peristiwanya Batu Rehan itu rame sekali. Penggemar beliau itu wukufnya tidak sama dengan orang-orang. Karena menurut beliau yang kata orang banyak tanggal 9, menurut beliau masih tanggal 8. Terpaut apa? Sehari. Sehingga ketika wukuf di Arafah, umat beliau itu dodak wukuf. Setelah wukuf selesai ada sekelompok wukuf diusiri mbek polisi, ruh iki entek Arafah itu. Jadi cara kalender tertentu Arafah ijek, cara kalender tertentu wis keliwat. Ya kayak ini kan Arafahnya kan berarti kenanya apa kita Rebo kan? Ya. Ada yang bilang Selasa. Bayangkan kena kaji ora mriyang 400 juta, 40 juta cai. Cara kula kaji saiki, ya wukuf ping pindho. Nak takoki pangeran, kenapa hak wukuf 2 kali? Cari aman Gusti. 40 yuto ya. Nah Idul Fitri kan paling poso sedina iki. 40 yuto ya kaji ya. Lho kula gek nane kaji wis wangu kathah, termasuk bayangno niku. Sampai kula tanya ulama Mekah. Pemerintah kan mutusno pas kula haji gek nane wukuf dinten napa? Kemis nek mboten salah nggih kemis menawa nggih. Nggih kemis kula cek eling, wukuf niku kemis. Wong kala tawaf ifadah Jumat. Tak takokno. Pemerintah wukuf kemis. Tak takokno ulama sing alim-alim. Kaifa indakum halil an Naam, saya Arafah. Tak takon ahli hisab. Wah, berarti konsensus. Kemis Gusti mantep nih, kaulan wahidan. Enak wong ora ngalim iku anut. Malah kula dadi wong alim mesti tersiksa. Waduh, ndak repot dadi wong alim dadi wong bodoh ra penak terus wukuf bar. Kadang nyesal kula dadi wong alim ndak repot. Jadi itu mungkin. Lah Allah ora bakal nyalahno jare Imam Nawawi ngarang teng Majmu'. Nak wukuf salah Arafah itu tetap sah. Perkarane la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Dewi Imam Nawawi ini pegang. Jadi misalnya sekarang yang wukuf kok versinya beda, itu cara Imam Nawawi semuanya sah. Alasannya memang tebak-tebakan ini wis sunah pangeran. Pangeran jan seneng, godho manusa iku seneng jare Imam Nawawi ini. Lah kok mboten sebut ini sampean tak warai carane ngaji fikih sing alim ya.
Kanjeng Nabi wis dari awal ngendikan la tasumu yaumas syak, kowe aja gemang poso dina syak. Lho Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran wae darani ana dina syak. Dina syak ku tanggal 30. Nak Sakban wis tanggal 29 nggih, eling-eling nggih. Nak Sakban wis tanggal 29 kan kemungkinannya itu 29 habis. Berarti 30 enggak ada. Tanggal 1 Ramadan. Paham ya? Berarti Sakban hanya 29 hari. Atau kemungkinannya Sakban 30 hari berarti besok masih Sakban. Terus kata Nabi, kamu jangan puasa hari Sak. Lah ya artine Sak maknane mamang. Artinya Rasulullah darani nak ngono iku dina mamang, nggih pantese wong pancen mamang. Wong pancen tanggal lu nek wis 29 kemungkinan sesuk tanggal 1 ya mungkin, sesuk 30. Nabi nyebut ngono iku yaumus. Dadi artinya Allah wis gawe sak tu ben seru wong ben ditebak-tebakan. Mulane jare Imam Nawawi, lah ada orang mbok sahno terus wajib qada. Padahal la yu'manul khata fi ma yastaqbil. Lu tahun ngarep kan yo kemungkinan nodo perbedaan lagi kan. Pe qada neh. Jarimu. Saiki beda. Wah qada tahun ngarep ngenteni Arafah sing kaulan wahidan sing gak ono khilaf. Jebule pas qada ono khilaf meneh. Jajal jok sampean do dewasa ini sudah tua-tua ngeten iki. Jok krungu Naksabandiyah tahu bodoh gak? Tahu podo gak BNO mbek negara? Gak tahu kan? Nyelip rong dino senengane iku. Ambek An-Nadzir. An-Nadzir yo nyelip biasanya. Mereka fastabiqul khairat dalile. Kalau bisa lebih cepat kenapa terlambat? Nyelip terus nyelip gak tanggung-tanggung. 2 hari. Piye ge jajal? Tapi kalau roh hisabnya mereka itu abugi, macam-macam hisab mereka. Ya kalau lagi sinau, lagi seneng mawon, itu ilmu, itu kaulane pangeran. Kepengen cepet-cepetan poso, ya wis rapopo. Wis ben, sono sing kepengen cepet-cepetan bodoh ya. Ben, sekene iki sanut konsensus. Makanya saya seneng ada kemenang. Artinya ada konsensus lah. Ya ada debat macam lah seru, wis konsensus. Nah berhubung yang orang banyak itu yang di Kemenak, kita ikut Kemenak karena orang banyak. Bukan karena kita takut orang banyak itu lebih aman karena pikirannya orang banyak. Mungkin yang satu salah, satu benar, satu salah, satu benar. Makanya jamaah itu kalau orang 40 pasti diterima Allah karena ndak layak lu minhum min waliyin. Pasti di antara mereka ada yang wali. Mosok 40 wong keliru kabeh. Mesti ana sing bener. Lah sing bener iki sing dipirsani Allah nyafaati sing ora bener. Tapi nek kowe salat dhewean sekali salah kan salah. Tapi misalnya ke salah wong 40 di Imam Abdul Qadir Jilani salah kabeh. Malaikat sungkan imame. Waduh, tapi ketuane iku sungkan. Utawa makmume ana sing wali. Ape ra disano jamaah lho. Mau sing muni makmuman iku wali. Usolli fardhul maghribi makmuman. Misalnya imame keliru lah. Tapi sing menyatakan dadi makmum iku wali. Akhirnya ape ra disano mbek malaikate kan sungkan. Wah, ngregani makmume kan? Makanya itu disunatkan jamaah termasuk itu biar yang tidak sah disafaati yang sah. Karena konsensus lagi-lagi karena apa? Makanya alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu tuh harus ikut orang banyak. Sekali kamu berpikir sendiri, merasa benar sendiri, kamu masuk apa? Neraka. Makanya kulo seneng sekarang kalender itu dijual. Kulo seneng. Dengan dijual maka konsensus orang akan baca. Kalau yang salah langsung dikoreksi. Tapi kalau nggak dijual, orang kan merasa benar apa? Sendiri. Makanya senang saya ini Kemenak sekarang kan nantang semua pakar hisab, pakar astronomi supaya mengajukan proposal metodologinya. Bisa diuji enggak secara ilmiah, misalnya An-Nadzir atau Naksabandiyah Sumatera, tapi kalau Naksabandiyah sini ya biasa. Supaya bisa diuji ilmunya, metodenya itu apa yang dipakai. Kalau kita kan jelas misalnya pakai kabisa basito, kalau bisa dibagi sekian kan ada aturannya itu. Aku raro aturannya, raro hisab ngerti-ngerti gayane kok wong alim. Dualil sumu li ru'yati wa aftilu ru'yati fa in hum ma'alikum fa akmilu iddata Sa'ban salasina yauman. Lha ikmal salasina yauman nak awale sitok Ahad sitok Senin ikmale cepet sing Ahad. Nggih mboten? Paham nggih? Wong awale Sa'ban wis beda diikmale yo. Makanya hadis itu dijelaskan hadis lain fakdurullah nak sing awale Ahad ya ikmale sangka Ahad, nak sing sangka Senin ikmale
Senin. Paham gitu terus kula suwun niki senajan tembuh sampean cocok ra cocok tak terangno mesti iki bakasane Quran tabarakalladzi ja'ala fis samai burujan. Buruj iku jumlahe 12. Iki ngene-ngene terus wa ja'ala fiha sirajau wa qamaram munira. Terus kula suwun sanget nggih pokoke nek ilmu iso ora iso nek dibahas Quran nggih seneng. Kula riyen nyuwun sewu kula riyen nggih jangkal. Waluton nggih jangkal. Mosok ana wong seneng sak jenis. Wong ana wong wedok yo menarik kok ana wong seneng jenis. Kula riyen nggih jangkal. Tapi kula pikiran kula iki iman angger Quran bakas mesti masalah serius. Ternyata betul. Sekarang banyak di Amerika, di Belanda orang nuntut kawin apa sejenis. Jadi pikiran saya sederhana. Mungkin fenomena yang dibahas Quran bagi Anda itu absurd aneh. Mosok wong kok seneng nopo sak jenis. Atatu narrijala syahwatam min dunin nisa. Bagaimana mungkin gue syahwat mbek padha lanange? Dulu saya percaya saja. Sekarang sedaqahul azim ternyata itu fenomena betul. Tidak hanya Nabi Nuh. Sekarang malah lebih fatal. Sudah kawin sak jenis nuntut dilegalkan negara. Wong salah-salah dhewe negara kon ngakoni ya sarap to. Nak salah-salah dhewe ae ora usah nuntut. Lah negarane yo edan pisan. Nglegal lo negara itu milik orang banyak kok diresmekno nglegal lo barang sing salah kan lucu. Harusnya kan abstain to gak melok-melok kan kok malah. Jadi lucu kan sing dibuju wedok-wedok sing normal-normal nglegalno sing gak normal. Ya mergo Quran bakas meskipun sampean ra cocok ngger Quran bakas itu pasti jadi fenomena. Begitu juga hisab. Quran itu bakas hisab. Sekarang sak dunya lagi geger hisab perkarane Arafah sing kaji. Nek sing ra kaji kok sampean kan aman. Sing ngrasah apane ora kaji. Jadi kalau riyen kaji ku takok, tapi sama nambah nanut kula resiko. Kula takok tenan. Kalender Mekah Arafah Kemis. Takok wong alim-alim Mekah. Indakum hadi yaum Arafah? Naam. Takok Madinah. Jebule kabeh wong alim konsensus Arafah ya wis. Wis Arafah kaulan wahidan seweneng. Lha kula wen wasaji kaulan. Padahal kula wis niat balelo, enak nganti khilaf 50-50. Pi Arafah ping pindho. Wes sampe wis ya sangu dhuwit kula, gak apa-apa. Arafah pindho takoki pangeran cari aman Gusti. Wis cara kaidah fikih al khuruz minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu kesunatan. Jadi kalau bisa melakukan dua imam, lakukan semua. Nak menawa bener sing siji. Jadi al khuruz minal khilaf napa? Mustahab. Paham ya, dadi kula suwun wis biasa mawon nggih. Misale sesuai anut sing wong akeh lah. Misale saiki Arafah cara Arab Saudi ku ya wis anut. Wong sampean ra kaji wae kok repot. Wa huwa ta'ala ku alladzi dzat ja'ala ingkang gawe sapa ladi alaila ing bengi wan nahar lan rino digawe khilfatan ing gonta-ganti. Maksudnya sebagai pengganti. Dadi angger digawe rino ya gantine bengi, digawe bengi ya gantine rino. Yakhlufu tegese ganti apa kulun saben-saben suci minhuma sange lelan nahar ala khara sing liya. Maksudnya genti ora kok bulan langite digenti mboten liman kedhe wong aroda kang ngarepno sapa man ayat zakara ento eling sapa man bitasdid lan tasdid wa takhfil lan takhfil ayat qura ayat zakara kama taqaddam kaya barang sedhise genteni mak ing perkara fatang ngepot apa mah ing man fi ahadi mak ing dalem salah jine bengi lan rino min khairin sing kaapian misale rino apa sedekah gak sida ya genti sedekah bengi nek bengi kepen sedekah sida ya genti rino fayaf'aluhu mongko nglakoni sapa wong hu ing sedekah utawa hu ing amal apik fil akhir ing dalem sing liya. Kulo niki nate nglakoni niki bolak-balik niru Sayyidina Ali. Pokoke sampean tak ijazah iku kudu tahu, sak urip-urip kudu tahu. Nek takoki pangeran pokoke wis tahu nggih, pokoke wis napa? Tahu. Sayyidina Ali nek di dhuwit ku 4. Dadi misale di dhuwit 100.000 iku dibagi 20.000. Paham kan ya dibagi pinten? 20.000. Nah 1 juta dibagi 4. Mun kula menate nglampahi. Di dhuwit 200.000 sing 50.000 tak kekno wong jahron. Wis berarti sitok nglakoni sedekah alaniah. Terus sing 50.000 tak kekno sirron. Berarti wis 100 alaniatan mbek sirron. Sing sitok lailan, sing sitok naharon. Kok Sayyidina Ali nu wancen wong riyen nu merhatekno Quran sampe ngoten. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirra wa alaniyah. Jadi Sayyidina Ali anggere ape sedekah ngitung. Aku ge bingi wis sedekah. Wis berarti lailan wis. Yunfikuna amwalahum bil-laili tapi rono durung wan nahari. Engko sirron. Bariku alaniya. Jadi Sayyidina Ali ku duwe adat nek ndek dhuwit ku 4. Jadi mergo Quran nerangno nggih ngoten, intubtus shadaqati fa ni'ma hike sedekah mbok ketokno ya apik. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum.
Lane kadang sedekah ya kadang-kadang ketokno wong. Wis kowe wedi riya Allah. Piye-piye iku dawuhe pangeran. Kowe wedi riya berarti kowe wedi setan. Paham nggih? Pokoke wedi riya Allah sekali-kali sedekah ketokno. Mergo piye wae dawuhe pangeran dubtus sedekah diketokno. Paham nggih? Lah dadi rina ya tahu, bengi ya tahu, siron nggih tahu, jahron nggih tahu. Dadi kula mun nate nglampahi. Pokoke pisan-pisan nate dilampahi. Misale di dhuwit 200.000 dibagi 50.000 siron, 50.000 jahron, 50.000 lailan, 50.000 naharon. Paham ya? Misalnya sing ra di dhuwit akeh ya misale 10.000. Nak 1.000 aja bagi papat cah 250 jadi. Sing dikai tersinggung maksudnya wah kok bagune kei cah paut tapi ya gitu. Lah nak 1.000 dibagi papat tak 250 rupiah. Sing mbok ana wong tuwa kok cah paut kan tersinggung kan ora niat. Paham ya, jadi ini cerita mawon. Jadi wong dhisik ku nak rino ra sida ngamal digenti bengi, nak bengi ra sida ngamal digenti rino. Manane dadi genti ku piye? Tegese genteni perkara fata kang pot apa ma atau kang kliwat apa ma ing ma fi ahadima ndal jene laili lan nahar. Min khairin saking apik nak ora dilakoni fayaf alahu mongko nglakoni sapa wong hu ing khair fil akhir ing dalem sing liya. Dadi wong dhisik anggere nglakoni apik gagal ning rino dilakoni bengi. Ora kok wah sudah kelewat, momentumnya sudah kelewat. Momentum dia ora ana ngamal apik kok ana momentum. Oh saiki wong aneh-aneh bahasane. Momentumnya sudah apa? Kelewat ngamal apik kok butuh apa? Banggune malaikat wis gak nyatet tapi ana kelewat bareng. Ngamal apik yo ngapal apik aneh ana malaikat kok ketinggalan apa? Momentum. Jadi nak kiape sedekah rino ora ketemu wonge eling-eling engko bengi. Ojo kok terus wes kliwat berarti ra rezeki terus ra sida. Kriminal iku niat apik kok dibatalno. Niat apik ono fi khairin eling-eling. Liman arada ayadzakara bitasdid wa takhfif kama taqaddama. Ma ing perkara fata kang pot apa mahu ing wong ya hadima dalam sasine laili lan nahar min khairin sing apik fa yaf'alahu mongko nglakoni sapa hu khair fil akhir dalam sing liya. Au arada utawa ngarepno sapa wong syukuran ing syukur, syukuran tegese syukur. Dadi misale rino wangel syukur mergo wae kemrungsung kok bengi baratus syukur. Rino mbek bojo kudu ngamuk kok angger baratus wis ora ngamuk. Nyatane wong sing kereng ya anake akeh. Ya semacam-macam. Dadi syukur di bojo pedak bengi nak rino tukaran. Mulane Kanjeng Nabi anggere ana sahabat tukaran mbek bojone lapor, engko aku melok-melok kok kowe bengi kelon repot jare Nabi. Nggih bahasane Nabi nggih kelon. Kula cek mudojaah jajal takokno wong ahli bahasa. Mana napa? Ya kelon tadi. Mau aku mau melok-melok la alaka antudoji engko nang bar ke tukaran kelon meneh. Aku wis kadung melok-melok. Nabi ya lucu jawabane. Sesuai jawabe wong lanang ya lucu nggih ya Rasulullah perkarane ya nyatane ya ngono tenan. Tukaran kan wae blojo to kene. Ono jam tukaran ya ono, engko jam dame ya. Ana lha ya nak rino tukaran ya engko bengi dame. Ya rungokno nih, kula gadah kitab menapa Musnad Ahmad. Imam Ahmad itu satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran napa makhluk nggih. Quran napa makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad itu kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini ku besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, lah itu mau papat. Kalau dulu Bukhari wis meriang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidannya gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis wong dhisik gede-gede dimot onto ora kuat. Saiki kan tulisan kan cilik-cilik. Riyen kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan niku ya kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad itu ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persis orang Nabi ya, paling ya seperti itu. Tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Timbang kok dipatah ini ora iso mulang satu. Ahmad bin Hanbal itu ada penasihatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis, yang penting
selamat. Waqat qala ta'ala wa taltulqu bi aidikum ilat tahluka. Yang andani ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang enggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodonilah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kados kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk, nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum, makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bihima rafatun satusih wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Nah, yang mirip bener itu Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duwe asmune ditaksir aman. Di pengarep-pengarep kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am amutadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngeber. Jangan ballatudilluhum. Bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantep, aku milih mati daripada aku salah ngomong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Ya nang perjalanan itu ketemu maling. Ya, maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya njen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kaulane pangeran. Ya Ahmad cer, ngadanine lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad cer. Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakada qalu. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Orang muni yo hakada qalu. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakada qalu, mereka mengatakan demikian. Kowe tak critani. Aku iku maling. Wah digepuki polisi iku ora ketung 1000 pira. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni yo maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buangku ngene ora kuat. Diciper kok gak mbek maling. Wah Ahmad bin Hanbal tambah semangat siap dicambuk mereka maling wae demi batil wani, aku demi hak kok gak wani. Malingnya ya preman ya. Aku biasa bodoni orang maling tapi ngaku ora maling dituduh terus ben ngaku tetep ora ngaku padahal demi batil mosok jenengan demi hak rawani. Mulane kata Imam ketika dia dicambuki bahkan ada 2 unta yang satu bawa kaki satu yang satu kaki satu berjalan berlawanan, Ahmad bin Hanbal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi berkali-kali pingsan lagi. Ahmad bin Hanbal jare lam azal qaulu zalika sarik yu'allifuni. Aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku mergo kata-katane iku mengiang-iang ning atiku. Dadi Ahmad bin Hanbal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau piye gitu. Lam azal atarhamulahu Ahmad bin Hanbal aku ora gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malingnya baru dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hanbal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal, Ahmad bin Hanbal boleh bodoni mergo ana ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hanbal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka udilluhum, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka?
Kata penasihatnya ya sudah, tafadhol ya Ahmad. Akhirnya Imam Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati, pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Barang menghormati dia ini didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, dhuwit cara saiki miliatan. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiyat, tapi apa saya kuat disiksa di dhuwit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi jadi dhuwit? Menolak juga. Menolak di penjara mergo mau hadiah. Jadi penjara ping pindho. Nah kowe kan gak barokah. Maksud dhuwit barokah. Barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuah itu disiksa ya fitnah, dhuwit ya fitnah. Nah kowe kan ndak nubuah, disiksa lara, dhuwit empuk. Wis pokoke ya tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hanbal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Mane ulama-ulama nang ngendikan Ahmad bin Hanbal hujjati fi ma baini wa bainahu. Kula alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hanbal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku 2 percetakan, 2 penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa? Berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa? Jelas atau ada masalah. Kan kadang ada masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mudi sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ikhya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahira punya. Semakin kita pinduk samalah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang enggak jelas, saya bisa mengakses. Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4, Kila sampai 7, terus jadi qiraah apa? Sab'ah. Karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda dan itu kita butuh. Misalnya nusron ada yang apa? Busron. Ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang enggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 apa? Cara. Kue kober itu ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu. Paham ya, negara juga nggak melarang. Nah, kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti syahid. Karena dia itu, kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku, aku salah, aku jangan. Nah, pangeran aku api ya. Aku mulai cilik sering salah, itu tidak iman. Tapi bapakku kadang aku salah itu rasa keimanan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih amala ibadi. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar bahasa Arab itu. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, lah binafsih. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh Arabi guyu-guyu ngakak, wah bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak nggak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musa wong dhaif, iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musa wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu ketika mana. Tapi apa kata Nabi Musa, kowe nak upun roh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dene bagus lah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fainal karim idaro azallatan yafuan. Karena wong sing lomo sing apian nek ora kesalahan niku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsihi. Cocok.
Lah kula ya ngono. Kula kok ketemu wong pekeh, perkara dhuwit gue salam template mbek balik kok gege sopasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka, duwe samono. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Ya gampang betul, memang nyatanya gampang. Saat dinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhaku Rabbi. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari kajian Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min Rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, mananya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra kaya. So, jadi cara mazhab Salafi agak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul ilhawas. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan jari Mustafa, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan makhluk. Mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula tentang sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih. Nah Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalul ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalul ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalul ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul ilhawadis, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata di Quran ada ayat ya duwa ifauqa aidihim. Paham ya? Misalnya wasama abanainaha bi aidin. Nah, apa mana dia wasama aling langit banaina bangun ingsun hak ing sama bi aidin. Mana nih aidin no? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang ngarah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jeboten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Bak. Oh kan tangan kiri nih. Bukan itu maksudnya yura kok terus tangan kan yura. Mana orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lu ngono kok gege.
Mulane cara Imam Ghazali, sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwih. Dari Imam Ghazali, kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali, wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok gege. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Anda kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang gue Mustafa Cikang nyambut hartane. Orang oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Anak muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Ayo ora. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, ben nyileh HP-ne ben tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe pengen ngene, model sok disebut. Ben nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abapoil aini, kahanane tetep. Nah kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? Ben aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah yo zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waroi sukhon. Kadang sebab waroi kuwi malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waroi malah digedingi pangeran. So ceritanya ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Wis dinali dijupuk. Pangan. Kena rabuk. Iki waroi sing menak kowe ra nglakoni malah digedingi. Mergo logikane gampang ya, Fuad. Ini penting ya, tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis kasum. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilik iku wis murid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua, jaga adab. Nah, wae wong mukmin ben kita tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe dinafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, sering ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Itu duduk perkara nih nak njaluk ku didik, saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darah itu juga jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Kami wae bangun pondok, ngalung tuamu gelem nyumbang, nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Iya. Lha saiki bayangno momen medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngomongno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhakkorot itu oleh dipangan. Kabeh ulama nih sebagai nak muhakkorot yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lare separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek rokok iki tekek kok cek separuh. Itu berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sang rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal waroi sukhton. Ana waroi sing malah digedingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang padha sing ra gasab mergo suudon yo nak sandale tak go rido, nak gak rido.
Lha bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Iku. Tapi nek sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf, harus sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misale kan HP iki tak tuku 1 juta oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning nggone ruhen. Ya ora oleh meneh. Kan niki gedang piro? Kali aku Gus kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro? 1000 Gus bayarne. Terus ruhen kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa kowe jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong di depannya. Ayo apa kowe? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu biasa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tambah sifat. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya dari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sa'iril uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek rugen, enggak asal sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wae aja. Kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalil rugen Mustafa, dia kan kalau ceritanya murid di gurune gak gitu. Jadi uang kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Barirah. Nabi itu kan menjadi dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Barirah. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menjadi dalam putri Barirah, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Barirah wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Barirah, dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama shadaqah karena Barirah itu cah dalam, terus kadang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu lah privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya di dialah sedekah walana hadiah, serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nangeke Barirah mesti sedekah, mosok ngeke aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja, iyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau tidak jadi yo kan yo misalnya rugen yo gedeng tenan, misalnya rugen yo teh aku, bariku rugen yang jeding. Sebagai apa nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora rasa pamit ubi tawar bobe. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing. Ya goblok ku nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh dijupuk tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu ya jadi bisa iril ukur berjalan di semua napa akad. Misalnya kene Pak B. Ayo saiki sing waroki sing zuwa tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang esuk Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayarnya sira patas. Numpak kok Giwangan, kalau sering ngirian numpak kok Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang, kadang ditarik wis meh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang gak sap apa nyileh apa piye dadak aku. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyileh kira bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggep ae ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah
Artinya maksudnya agar numpak ya ape ubal. Kowe ya wis siap-siap bayar. Wong elas kondektor ya ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin aplik kodo. Wah, beda semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa apa? Bam. Mau wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lha mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok. Terus ke mau wis mbetah kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuk muni, lha jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido sing lomo ora kiai tok asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora. Mane wayat ceridalika fi sa'iril uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akad-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecakeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kulo nate tataran dolan teng pulau-pulau nate kontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dene sanggup 50.000 rumah santu ku bakso 70 walhasil jajan numpapan tak 70.000 moron kos-kosan kukut untuk arto. Piro 20.000 gara-gara bakso kayak gitu lah. Lah umur kok dene PD wong tane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan numpapan tak 70.000. Ah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'athar itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone si akrab, jubli saya kibis gede, wah sem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan waktu ya waktu mas kamu, baru jubli gue jubuk dua bojomu, kalau pas rukun, bangun, wah salah juga sih. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu.